Hake miya Bharat by Pakistan chobacholi mano ceasefire khlaikya hnai 1-2 ghonta shiko hake amoni yagulo no Pakistan ro Bharat ni Srinagar Jammu Kashmir Punjab ni Amritsar fasing rogo drone by hamla khlainani chengi sirika miya horo hake amono tuino Jammu Kashmir ni CM x.com o miya post khlai saka omoda ceasefire hake je o ceasefire khaimani yagulo Pakistan ok drone by yang Kashmir ta Amritsar fasing rogo hamla khlaimani amno tui sungka hake Pakistan ok ceasefire ni samani yagulo amdike tesa hamla khlaimani yaguro no India ni foreign minister Vikram Misra press meet khlaiye kok saka je andike kok thing pale mani yagulo no taisa borok amtike India no hamla khlai tongo tai India ni kwbangma je bongyang ni a drone by hamla khlaimani amo chingyang ni air defense kaham kaino samung khlaiye borno noko sakono phatri toniwo tai je borok amte haike samung khlai tongmani amoni kwbangma jawab rwjangnai hinai je sawi tongo borok hake tabuk social media o American president Donald Trump ni belai ke tool khlaijak tongo bo to mani bage himale bo India by Pakistan je choba nang tongmani omo kok sarwai mathagiri ka hnai bo bini x.com ni account bo post khlaiye omono bo samani tongo tayo ceasefire khaimani yagulo no IMF ni bisingtei loan renani bagai approve khlairi ka America ro Pakistan no tai kwbangma India ni bisingtei bo samung khlainani hnai borok kok rikha haipano amoni tai 2-3 ghonta ni yagulo no je Pakistan rok bongni je kubui mukhang bahai bongni wanchunga bahai phunugiri rikha je Bharat ni yang Kashmir ta Amritsar phasingo bongni ayang ni drone hamla khlaiye hake borok haimeno always support khlaio borok allun mamani yagulo bose 2-3 ghonta siko India no borok hamla khlairi ka drone bai hake chini yang ni air defense tongmani amono phatirwi noko sakao tolao khiklair liya hake kok tumani bisingti semamani je tabuk bongni a jaga o China ni bisingtei support khlai borok tabuk India rona hamla khlai tongnai hake je kaini shoktisali tabuk desh seklai tongai mani China ba America hake borok khorokni no naina thangake Pakistan no borok amdike chubawi Pakistan no ka amo borok hamya rong no borok rang roi je India rong no borok amo hamla khlainani chesta khlai tong India rong no paire nani hake amo no India ba amdike tongingya seprangna nangnai hasi o Pakistan rok jibono phano borok hamnai borok ya hage hapano chini air defense tongphano kaisa kaini mistake ni klaimano amani bage kwbangma je chini yang India ni nogrok bayo chini yang India ni o jagao phati rok thango haken rok kwbangma kaisa kaini kok tumarok nungna amo chini yang India ni bo phati baimani nogrok te borok rok dukhulai mani hake Bharat rok bo te kwbangma je bongni interview nungmani kwbangma Jammu Kashmir ni CM rok ni nungmani hake borok bo je o amtike dukhumani tongmani chini borok rok ni bo sago amtike khorsa khorne amtike langma choi tongmani amono tuino ceasefire khalaimani je borok gosimani yagulo Pakistan rok hake amose amoni 2-3 ghonta ni yagulo no borok amte haike drone bai hamla khlaio yang Srinagar phasingo amo Srinagar hake Jammu Kashmir ni CM no bini x.com ni account no bo post khlaiye o video ni bisingtei bo saka tai India ni government ni bisingtei bo omo borok miyao ceasefire khaimani yagulo borok India no tesa hamla khlaikya hnai sajaka chini foreign minister Vikram Misra miyao saikhnarika je Pakistan no ceasefire khaimani yagulo borok tesa hamla khlaikya hake chini kwbangma je naima thangbedek rok amono naikolei tai je bongyang hamla homane amono rokha khlai tongo nei bosaka hage o video amsung nora amte haini tebu kota katal update video naini muchukha ko channel subscribe khlai tondi tei bell icon click khaji je pro ang katal video dawo noro notification sogini bagai hage o video na sajaka like khlai di tei comment khlai sadi norok bahai ma tong oma amdike Pakistan khlai mani no tuye hage jotona kaham tongba di hambai khulumka।